ningjepon. BJP government pu ko-an si kam keklem ma keklemkle ma, itum kadokave ta chini hurlo. Ningje chendet choklo. Obviously, we are always using social media. Facebook ke kaite nelitum ke-en hurlo. Laso Facebook along nanglitum thekdam longpo. Lap ningjepon. Karbi Anglong dei ke talon ha konane Shakti Kapoor, Ritu Riva kevang, konane a singer kevang aphan tangka pimo do, lake do ke latum aphan ke tangka pimo ave. Lake kemesen angthek ma, khengno angthek lo. Hoi, promotion klemnoi, but not like this promotion klemnoi lason kali. Promotion keklemnoi kosonlo. Konane pen project vannon, konane pen ladak nelitum ke lason awareness belek belek ahin klempon pulo. Sitame lason ta klem nangpo culture ahin ta. Sitame lahai atum aphan apok atangka chijok pen keklem nangne. Pathe ove-te no asap o klemnoi, obviously la ta dopo, mo do-o do lason klemnoi. Non het jonglang hala Dera sar ta inut ko-an sakori dormaha longle pen kithi nang. Alangli ke ke-un-elo Facebook along ta kepost amethang kaita amonit, non ta bang. Ilitum politics agenda mate motto ke endam nang na. Ilitum isi promotion aphansi ili keklem nang na. Sitame kali, bang kedamtang bang ta nangchini. Hingno lason ke. Non lason heart attack pen kithi nang. Alangli kachepost ta Facebook along nanglitum thekdunnoi, kachepost ta chijinso meme. Komane neliphan nangthan bang doji ma, je tangka nangnepinpo apirthe doji ma pusi hopta hini hopta kethom angbong ta alangli post loklo. Nanglitum theklongji laso apot ta. Non het jong ta ako ni, inut ta ako laso klemram pet abang ako inut chevoidun thu el. Hala ta Timung pilo. Lasi chijinso meme, chitherak meme. Lapen ke chudhu helang neli ahavar. Lun kecharli ajoine, duk ajoine, kephu nang ason ason. Gari kave ajoine ma, purial amonit aphan kothai dunplot amat, hem alang jongsi kethek ret kere ret atum alanglitum alak alak akuti kuti anut aphan tangka pi ret pun pulote kopi apotlo rong nangpadevelop-ledet. Only Diphu town develop chot ali ave. Lasi lahai abang ke chethan nanglo dingpik, Sumila case ta non anta jun-e, non anta kosonsi bongso aphan ta, ko non Terangpi bongso aphan ta, lason thakthak si case ka. Lasi dolang non ateng pute laso jongsi, laso government jongsi chelarde pute. Lasi ilitum kori ki. Lapen hala pu Khorsing Kro pen sitame APHLC atum aphan longvak mate do or die keng pen kedam kachesong along without banner lapen arong arong kedam kachesong tong kechunji ma mate kachesong nangji adim along aklam along arat pamanghuhedet nangji pusi Sukursing Kro pen ningjepon. Sitame alanglitum isi longvak do or die pu isi a-sentence longlo. Chunangde nelitum urthe. Sitame nelitum jasemet pen isi alanglitum aphan kachethandun ma, kachinidun kangtung hana je alanglitum without banner arong arong damsi kechunji ma, mate ilitum kachesong nangji adim along klam along kachesongsi itum kechunji ma. Lalo si alanglitum election aphansi laso step kedengpon ma, kevangji MP election chepahai aphanji ma, laso issue ke-enpon ma, mane itum laso alam abang hang keklardak ason alangtum aphan kethekdam long ave. Athe jongsi alanglitum akemang keche kebe atum si atang thanang pote alanglitum pi apotsi council along chesong ahedet. Alanglitum chesongvek nangji headquarter, Diphu headquarter council si gherao nangji, alanglitum choche junje sitame hadak pensi alangtum chepaklang nangji. Si alanglitum akemang si lapu pulote. Sita nelitum Youth Congress pen nelitum abangke alanglitum aphan thang kedin nangji ma kepudun nangji athai si ave. Sitame nelitum lahenlo, alanglitum sitame mesen pen Karbi Anglong aphan majok kesar kebi pen pamanghuhedet nangji, alanglitum keklem. To tangte labangso Youth Congress Nelitum dak Duarbagori constituency along nelitum Karbi Anglong District Youth Congress pen tour program bangso amei nelitum dengponlong. Lake nelitum kepanongpon kevanglang 6 nong Diphu LAC MP election aphan nelitum kosonsi Youth Congress atum ongdung avote pen nelitum kechepahai pon thek ma pusi nelitum kadokave homosti nelitum visit bomlo, si pini abangke dak Duarbagori lo. Si nelitum bangso amei abang nelitum kedengpon henlo, BJP atum kechokche kelele mate alangtum corruption hepik. Lapen ilitum Karbi Anglong along kecharipon ting Karbi Anglong along pini youth atum aphan sakori pen danglok lapente contract pen danglok alanglitum madu aphanta langpon thekthe lapente akehai Tuliram Ronghang CEM sitame pini Karbi Anglong Autonomous Council abangke paphukdaklo, pavirkoklo pusi nelitum thekdam longlo. Si lapuson alangli keklem kechokche kadokave Karbi Anglong atok ano sitame youth atum chini-et nang pusi nelitum jasemet pen nelitum Karbi Anglong abutung Youth Congress team nelitum chingvai chingsa pen chesengsi nelitum ahomosti tin ILA tin sitame nelitum atok ano pale si nelitum chesik ponsi bangso amei abangke dengponlo.